geht's euch gut? Heute was habe ich gesagt für euch? Ich mache für euch eine schöne Tagine de Fisch Dorado. Dann kannst du nochmal Arabisch. Assalamu alaikum خوتنا وخواتاتنا. اليوم غندير لكم الحوت شي دورادو وغنزيدو شويه كراميل. Dann ich zähle euch was geht. Was kannst du machen? Diese Fisch. Gehen wir weiter, kaufen die Fisch und danach sage euch was geht. وامشوا كاين اشربوا والحوت ونوري خوتي خواتي كيفاش غيديروا الحوت ومن بعد غناكلوا جميع وانا معاكم ونمشوا كاملين. يلا معايا ديما اليوم راه حاصلين في الصالون فهمتيني. اليوم راه ما خدامين شاي وما فران. نمشيو ندير لكم الحوت ودان ساقو اوج باسكيش فيش ماروكانا لكا لكا لكا. والله يتر زو خوتي خواتاتي دابا غنمشيو نشريو الحوت وغنديروه ويتغدى معنا اليوم اخونا في سباس. هاو اخونا عبد الرحيم دير الجمهور خويا عبد الرحيم شي تحيه ليك. السمك هاو اخونا تا هو المغربي ديروا شي تحيه لجمهوره. والسوري كيبغيو شنو بدي كين فيا سكافل في سميت عمو تركيش اركاداش كين فيا. zeige euch das schöne Sachen für Ammo Hassan. Was habe ich gesagt für euch? So, هذا الريفي عمي حسن احتراماتي ليه. بو حسن ديالنا راه كتشوفوا ديما معنا في اليوتيوب. جينا نتقدم عنده شويه. انتم دي لويتر was habe ich gezeigt für euch die Tee die Marokkaner die gibt da drauf. Alles das Tee Marokkaner was habe ich gezeigt letztes Mal mit meiner YouTube. So Leute خوتي خواتاتي المغاربه انا با حسن راه مبرعنا والله العظيم. جوا عنده غندير لكم ديما كندير لكم في اليوتيوب كيتدخل معايا با حسن نوريكم اش عنده وجو مرحبا بكم عندنا عند با حسن. شوفوا يا سلام ويلي انتم الرجلين كاينين كريعات كاينين تما في الالمان كوكسو واو لك عالز دي ماروكانا. انا خوتي خواتاتي البنان ها كلشي. ودابا غنشري نصايبوا لكم الوالمه يا Jungs ich gehen wir zu Hause ich machen für euch das Fisch lecker. So Leute, hi Lady German, Salamu alaikum خوتي وخواتاتي. So Leute, ich zeige euch was gibt diese Dorado mit Crevette was ich muss machen. Okay Leute, das so schön, das Kartoffel, da kannst du das was, das Fisch Dorado, Tomaten kannst du kleiner schneiden. Und dann Crevette und dann Paprika, diese auch Paprika scharf so in Zitronen und dann ich mache nochmal, habe ich vergessen Zwiebeln und dann ich zeige euch was geht diese schöne Essen. Heute ist warm, sehr warm. يلا خوتي خواتاتي اليوم غنوريكم كيفاش غنديرو ما علينا نديرو شويه ثاني بالعربيه. هادي البطاطا هذا القزبر جوج دورات الحامض راه قطعناه بحال ما هكا وهاد الحامضه اللي خليناها غنديروها نعصروها مع هاد الشي فهمتيني. هاد اللقامه كلها بيضه اش ماخدا دغاوف ومن بعد غنطيبوا هاد الشي ما علينا خوتي خواتاتي. غنوريكم دابا بحال ما هكا. هادي غنديروا لها شويه تحميره هنا مبيسن زو دان نورمال بيسن so bisschen scharf brauchst du ein bisschen oder zu viel. Das reicht bei mir.
دوب راه سمي شارف. بغيتو الحار بزاف ديروه، زيدو الحار. ما علينا خوتو خواتاتي. دابا غنديرو لكم باش نسينا الملحه، بسن صالص. dan Olivenöl. So. So Leute, ein bisschen die Olivenöl. Dann kannst du beide Gemüse. Muss alles sauber, Bruder. Jungs, خوتي خواتاتي كلشي يكون نقي، دي ضروري النظافة. dann jetzt ich nehmen bisschen Zitrone, so. Deine Hände sauber, alles sauber, und dann kannst du weitermachen. So. Dann nochmal, dann ich zeige euch, was geht. So, Leute. Jetzt, Leute, ich zeige euch, was geht diese Fisch drauf. Ich mache einen Makler. Habe ich keine Tagine, ich mache nur so. Aber ich zeige euch das Zwiebeln. Muss da so machen. dann بصلاح خوتي خواتاتي قطعهم رودونطات، ومن بعد دي استعمال Zwiebel, ein bisschen Kartoffel, ja, so, einmal, zweimal, bisschen, machst so halber da drauf, so, so, dann jetzt ein bisschen dicker, wie gesagt, dann jetzt, ich nehme, Jungs, Dorado, da, so, kannst du so machen, mit Zitrone, alles ist drauf, mach da drauf, dann ein bisschen so, dann so, dann schön ستايلة. تعمر اخويا وخواتاتي بالداخل بالتخليطه اللي درنا، تعمروها لداخل زو يونس. Jetzt, ich kann nochmal ein bisschen, habe ich vergessen, Jungs, wallah. Ich nochmal diese Dorado oben, ich mache Tomaten. So. Kannst du Tomaten drauf, schneidest so kleiner, dann mach du drauf. Da. Dann jetzt, dabei خوتي, jetzt machen drauf Dorado. نديرو خوتي الحوش. Jetzt ein bisschen Paprika, نديرو الفلفلة خوتي. صاد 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 صاد. So, kannst du schnell. So, dann jetzt ein bisschen Zitronen drauf. So, tak, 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 tak. Und jetzt, Jungs, fertig. Da, Dorado beide. Ich zeige euch, was geht jetzt. Ich mache drauf Aluminium. Aluminium drauf. Ich zeige euch. Jetzt, Jungs, ich mache diese Krofet auch. So, diese Krofet alleine. So, was habe ich das? Ich muss drauf. خلطوا بالتخليطة خوتي خواتاتي. شوف. هاي ديال الكروفيت. حتى هي داكشي اللي درنا نزيدو نخلطوه. ديما خل نورمال. Kannst du auf diese Zitrone, mach auf, dann so, diese Zitrone, drauf, مش ميسة، اضربها بالموس من هنا، فهمت، وديرها مع الكروفيت، so, dann noch mehr mit Dorado. Sehr, sehr lecker Zitrone. Jetzt, ich bin fertig. Jetzt, so. So. Ich nehme ein bisschen Olivenöl, das ist nochmal für Krofet, die kleine. So, ein bisschen drauf. Nicht so viel Öl, nicht, nur ein bisschen. Das ist jetzt sicher, خوتي. ديروش بزاف. Und dann, ich lasse das Krofet so. باي نلوحو هنا
ومن بعد غنوريكم كي غنديرو ليه. زولويتر انا الومنيوم فوليا الومنيوم، لا عندكم اخوتي الومنيوم كنديرها الالومنيوم هاي وتسدها. Ich muss was sagen nochmal, diese Fisch muss alles lassen so. Nun später 20 Minuten kannst du ein bisschen Wasser warm, bisschen 20 دقيقة وتخليوه مسدودة، ما تقلبوا له الحوت لا والو، يبقى بحال مكا كيطيب فهمتيني. شي 20 دقيقة تزيدو شوية المويه فهمتيني، وديرها اي البوطة علاش بغيتي، على 2 على 3 على ما بغيتي تكون مصروف. وكروفيت كذلك، كروفيت راه كاينة واحد 10 دقائق بركة. دي كروفيت 10 Minuten fertig. Dann ich zeige euch was gibt und نوري خوتي من بعد كيفاش جات الوليمة. زو دابا خوتي وخواتاتي من بعد غنوريكم كيفاش جات الوليمة. Lady German, später ich zeige euch was gibt diese schöne Essen. Bis später. So Leute, ich zeige euch, was habe ich schön gemacht. Das alles ist fertig, das Krofett, das Dorado, so schöne. Habe ich zweimal, einer von mich, einer für einen Freund von mir, Fastfuß, dann Coca-Cola und dann Brötchen. Das ist so sehr, sehr lecker. أنا خوتي خواتاتي هو طاب دوراتو راه الراء الكروفيط اخوتي خواتاتي يا سلام. درت 2 الكروفيط تا هو هنا، هادو رادو هنا نعطيها لصاحبي ودابا غنقصي من عاود. ها انا خوكم يتوب عليكم ويشليبو ايش فونيش ابونيين باي 100 ابونيين، واللي ما مابونيش مع خوكم ديروا ليه ابوني وديروا لنا لايك وديروا لنا جيم. رانا خوكم والنكست مال ich machen für euch schöne Sachen nochmal für Essen. warum ich liebe Essen. مرة أخرى إن شاء الله غنطيب لكم شي حاجة زوينة حيت أنا عزيزة عليا الماكلة نطيبها بوحدي. راكم خوتي ويتوب عليكم وديروا لنا لايك وديروا لنا تعليق، واللي ما داخلش معنا في يوتيوب يدخل معنا يتفرج في خوه. وراني كنبغيكم. السلام عليكم. Tschüss zusammen. Ich liebe euch.